Para iti damag ay ayam, mapapati agatangin da Josh Kushner ken dating nga Disney executive Bob Iger ti controlling interest ti Los Angeles Lakers manipot ken ni Mark Walter iti gatad nga $12.5 billion. May sa record a presyo para iti panagilako ti may isang sports franchise. Kaya't ni Kushner ken Iger nga ituloy iti legasiya ti Lakers ken pagtalin na iden iti grupo ang makikompetensya iti kangaktuan a level. Ti Lakers anay establisher iti 1947 ket adda 17 nga NBA championships ken 32 final experiences. Akaraman iti kabaligyan a prangkisa iti pakasaritaan ti NBA. Para iti baro a grupo kadagiti akin kukwa, dakkel a responsibilidad ti pananggayuan iti maysa a grupo a maibilang a paset iti identity ti Los Angeles. Dedan ti damagay ayam para iti Bombo ni Senbios, Shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!